Cotipó do Ano. Os nomeados são. Cotipó do Ano. Milito Freire, Karina di Landa. Titio di Belo Freire featuring Camoca, Zeni Gaita e Lenin Gomes. Amigo. Toro featuring Vini, Zeni, Filhos, Codé e Zé Espanhol. Down Dog. E o vencedor é. Milito Ferreira. Milito Freire. Milito Ferreira. Freire, Freire. Nós não sabemos quem é Karina de Landa, mas sabemos que Milito Freire a eternizou neste frenético cotipó que todos querem dançar sem parar. Karina de Landa, de Milito Freire, é o cotipó do ano. Meninos, boa noite. N ta spera ma tudu algen sta dretu. Si mi fla nha ma N ka ta speraba, N sta minti, N sta speraba. Entritantu, nu sta li pa nu agradese tudu ekipa ki djuda-nu na kel momentu di trabadju ki rende la. N sta fala di Charlie, nha kunpadri, baxista. N sta fala di nha mudjer ki sta na sta na bankada y Iliana tanbe ki kontribui bastanti na videoclip. Y prinsipalmenti ta bai pa nha fidju Lisandro ki foi, ou seja, fazi midjor papel na kel videoclip. Omi mas xatiadu di videoclip, mas papá ganha ta leba ti txiga para kumemora la Portugal. Obrigadu! Ave Maria!